Echo TV is a co-production of Minnesota's Emergency and Community Health Outreach Collaborative of health, safety, ethnic and nonprofit agencies, and TPT's Minnesota channel. Nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa, zoo sab tog txais mej txhua leej txhua tug saib tau Echo. Kuv muab ntsab luag has tas kev cob qha paab cuam xwm txheej hab zej zog kev noj qaab haus huv. Zaaj xuv xwm no nuav yog peb npaaj qha txug zej zog kev noj qaab haus huv hab kev ruaj ntseg rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa Moob. Cov kws tsi tau paub luag Askiv zoo, yog muaj xwm txheej le kev kub ntxhov maaj heev, peb yuav qha nyob rua tshooj TV ntawm nuav tas mej yuav tau le caag txhaj ntsib kev noj qaab haus huv nrug rua kev thaaj yeeb. Kuv yog Mog Thoj hab tug coj kev sib thaam mo nuav. Ib ntsis ntawm nuav peb yuav thaam txug kev tiv thaiv khaub thuas hab peb nrug ib tug kws khuv mob thaam. Tab sis ua ntej nuav Echo xaav coj mej moog saib hab kawm txug tas mob khaub thuas yog mob le caag tag, thov suav dlawg saib tau. Echo tshooj yeej ya kiab no yog hais txog khaub thuas uas kuj tis npe hu ua influenza. Khaub thuas muaj ntau lub npe rau hauv ntau haiv neeg, tab sis txhua tus tsis hais leej twg lossis qhov twg li muaj peev xwm kis tau. Hauv Minnesota, lub caij muaj khaub thuas pib thaum lub 11 hlis lossis 12 hlis ntuj, thiab tej zaum kav mus txog rau lub caij nplooj ntoos hlav. Feem ntau nej kis tau khaub thuas los ntawm lwm tus tib neeg, thiab nej yuav muaj mob sai sai. Tej zaum nej yuav hnoos qhuav qhawv, mob caj pas, ua npaws lossis mob taub hau. Tej zaum nej muaj mob ib ce thiab nej mloog zoo li nkees heev. Khaub thuas mas zoo nkaus li tau ib tug kab ua daus no, tab sis feem ntau nej yuav ua npaws thiab mloog zoo li mob heev dua. Hauv teb chaws Amelikas, qee zaum nej yuav hnov tib neeg tham txog tus khaub thuas mob plab, tab sis yog hais tias nws yog mob tseem tus khaub thuas lossis influenza tiag, mas nej yuav tsis ntuav lossis tsis zaws plab. Feem ntau tib neeg yuav maj yeej qhov khaub thuas, tab sis nws tab kaum tau nej txog li ib hlis tiam lossis tseem ntev tshaj. Thiab rau qee tus neeg mas nws ua tau mob hnyav, piv txwv li cov neeg uas yau heev lossis muaj lwm yam mob. Ib txoj kev tiv thaiv tau nej yog mus txhaj koob tshuaj tiv thaiv khaub thuas, tab sis nej yuav tau mus txhaj txhua xyoo, vim tias khaub thuas txawj pauv ib xyoos rau ib xyoos. Nws yeej muaj kev los tu nej tus kheej yog tias nej tau qhov khaub thuas no. Soj kom txaus thiab haus dej kom ntau txaus. Tseg txhob haus cawv thiab haus luam yeeb. Siv cov tshuaj uas nej yuav tau tom tab laj muag tshuaj los pab kom nej nyob tau. Tab sis tsis txhob muab tshuaj aspirin rau me nyuam yaus lossis cov tsis tau nto hluas uas muaj cov khaub thuas no, vim tias qhov no ua tau kom muaj mob loj ntxiv. Thiab nws muaj tej yam nej ua tau kom thiaj li tsis kis qhov khaub thuas rau lwm tus neeg nyob ib ncig. Npog nej qhov ntswg thiab qhov ncauj, siv ntaub so ntswg los siv tes tsho npog thaum uas nej hnoos lossis txham. Ntxuav nej txhais tes kom huv si, siv xuj npus thiab dej, lossis siv cov kua ntxuav tes uas muaj cawv cuaj caum tov nrog. Thiab muaj ib yam ntxiv uas nej yuav tsum paub txog, feem ntau mas khaub thuas tsuas pauv me me ib xyoos rau ib xyoos xwb. Tab sis rau nej xyoo mas tej zaum ib lossis ob zaug hauv lub neej khaub thuas txawj pauv lawm deb kawg kiag. Thaum uas muaj li no, qhov khaub thuas muaj peev xwm ua tau mob loj heev. Rau sawv daws, tsis yog rau cov laus lossis cov neeg uas muaj mob xwb. Piv txwv, tej zaum nej twb tau hnov txog cov tib neeg nyob rau teb chaws Asia uas kis tau ib hom khaub thuas muaj zog heev los ntawm cov qaib, rau qaib cov txwv, thiab lwm yam noog. Tam sim no, tib neeg tsuas kis tau hom khaub thuas no los ntawm noog xwb, tsis yog los ntawm lwm tus neeg. Tab sis qhov no yuav hloov los tsis paub. Yog tias nws hloov, mas peb yuav tsum tau npaj los ceev faj txog ib hom khaub thuas tshiab uas muaj zog heev thiab tua tau tib neeg. Cov tib neeg ua hauj lwm saib kev noj qab haus huv yuav ua zoo saib xyuas tej teeb meem no, thiab peb yuav npaj kom tau los pab nej tiv thaiv nej tus kheej yog hais tias tsam ho muaj tej mob li no. Khaub thuas yog ib yam mob uas sawv daws yeej txhawj xeeb txog, thiab peb yuav tham txog yam no hnub no rau hauv Echo. Ib tsoom nam txiv me tub pum haj hnov lawm has tas kaaj mob khaub thuas kuj yog ib yaam kaaj mob kws peb tsum tau ceev faaj hab tiv thaiv peb tsev tuab neeg hab peb tus kheej kom txhob muaj mob los yaav tom ntej. Txij ntawm nuav rua tod peb yuav nrug ib tug kws khu mob Moob thaam, tuaj nrug peb thaam mo nuav yog Doctor Sua Teresa Thoj kws ua hauj lwm nyob rua huv Broadway Family Clinic. Ua tsaug Doctor Thoj kws mo nuav koj tseem tuaj nrug peb thaam hab qha peb cov nam txiv Moob txug khaub thuas hab. Thawj nqe ntawm nuav peb xaav paub has tas kws mob khaub thuas yog mob le caag hab nwg tej khaub thuas nuav puas yuav ua teeb meem luj kws tsim nyog peb yuav txhawj xeeb txug hab? Ua ntej nuav mas kuv xaav ua koj tsaug os Nyaj Muag, tau tuaj nrug koj thaam zoo sab os. Tsis taag los hov kuv xaav ua mej sawv dlawg kwv tij Moob tsaug tuaj nrug peb nyob peb thaam sib thaam ua si. Muaj dlaab tsi los mam le sib paab na, es mam le sib hu. Has txug qhov tau khaub thuas no mas Meskas has flu no, ho tej cov has influenza no. Nuav mas yog muab txhais lug mas has tas yog tau khaub thuas no mas yog mob mob ib ce, tsis taag los hov mob taub hau los yog kub kub taub hau los ua npaws. Tsis taag los hov txhawv txhawv ntswg, lug lug ntswg, yus ua le peb Moob Leeg has nquj nquj noog noog, vim has muab dlaab has noog noog no, ho yog khaub thuas na. Ces kws yog le ntawd neb nyob rau peb lub xeev Minnesota cov khaub thuas nuav yuav lug rau lub sij hawm twg? Yog tas cov khaub thuas nuav lug neb yuav siv sij hawm ntev npaum le caag cov khaub thuas txhaj le yuav dlhau moog? Txuj kev tau khaub thuas no mas yeej pum, yog peb ua cov thaj maum mas peb yeej pum ntawm lub ntuj caij no ntau xwb os. Hos peb cov nyob Minnesota no mas yeej yog lub ntuj no ntau, lub ntuj sawv tsawg hab xwb na. Ces cov muaj mob yeej yog ntawm lub 10 hli ntuj mus txug le 3 hli ntuj hov, ces yog peb cov thaj maum ces peb pum thaum hov ntau tshaj plaws. Ok, ces yog le ntawd neb kws cov khaub thuas nuav ua rau ib txha tuab neeg mob nyaav tshaaj dlua lwm tug, yog vim le caag txhaj le ua rau ib txha mob nyaav, ib txha yog tau khaub thuas los nkaus kuj tsis saab npaum le caag hab? Yog mas, yog koj noj qab nyob zoo tsis muaj dlaab tsi le mas yog koj tau khaub thuas xwb tsis ua caag, yeej nyob txug peb plaub nub los txug ib vas thiv xwb tes nws yeej txawj nws pluj nug le lawm. Uas yog koj tsis noj qab nyob zoo, koj muaj ntshaav sab los ntshaav qab zib los yog koj mob tsaum los yog mob yus lub plawv, uas yog tsis xis nyob mob cancer tej hov mas yus tau khaub thuas mas yeej nyaav kawg le saab kawg le os. Yog yus muaj le kuv has pas taab le hov mas yus tsum mus noj noj tsau sab, yus noj yus cov tshuaj, mus saib yus cov thaj maum. Mej cov insurance mej saib ntawm dlaim khaj hab puas muaj ib tug xov tooj mej hu mus nrug mej tej nurse thaam los tsis muaj lub sij hawm mus ntsib mej cov thaj maum los hu nrug nurse thaam puab mam le sib paab mej na. Ces koj has le hov ces yog cov laug hab cov me nyuam yaus neb puas ua teeb meem le caag hab txug qhov khaub thuas? Yog mus yog yus cov laug laug los muaj, ho cov yau yau me ab es tsis tau puv a nyuj hov los yeej saab tuaj puab hab os. Ces kws puas muaj tej txuj kev los yog tej yaam peb yuav tau dlaab quas tsi txhaj le tiv thaiv kom tsis txhob tau khaub thuas no? Kuv has mej os, peb cov Moob peb yeej nyam ib sib saw ua ke, yog noj mov mas yeej yog noj ua ke, dlaus dlav mas yeej dlaus tuab tsab dlav tau lub phaaj noj mov yog. Hu tuav kua txob los tuav tau taag, yus tseem muab sim saib puas qaab taag yus mam muab ntxiv ntxiv, xuas tuab tug tsab dlav hov xwb. Tab sis mas peb tej zag peb yuav tau hloov peb kev cai hab, tsis has tas has txug qhov kev qas os, has txug qhov yuav tsum ceev faj kom txhob kis mob no na. Hais tias yus noj mov los muab tuab tsab dlav luj tso hov es sawv dlawg xuas tsab dlav hov dlaus xwb. Tsis tas los hov los yus so ntsws tag los muab dlaim ntaub pov tseg, txhob muab lub nyuag tsho lug so cov me nyuam ntsws na. Muab dlaim ntaub pov tseg tag yus mus ntxuav yus txhais tes kom huv huv tau es mam li lug kov cov me nyuam lawm hov. Peb yuav tsum hloov peb cov kev cai hab. Tsis yog hais txug qhov kev noj haus li, hais txug ua neej nyob xwb tes yuav tsum ceev faj, haj li tsis sib kis tsis sib mob no na. Ces koj hais ib yam li kws yog lub sij hawm yus noj zaub noj mov no ces peb txhua leej txhua tus yus nyag yuav tsum muaj nyag dlav nyag tsawg, tab sis tsaab kws dlaus zaub dlaus mov lug rau peb lub tais ces peb siv tsaab luj luj, suav dlawg siv tsaab ho lug has zaub has mov rau peb lub tais xwb, thaum yus noj yus siv yus tsaab dlav noj xwb yom, txhaj li tsis kis kaab mob rau lwm leej lwm tug. Ces yog li ntawd neb kws has txug cov tshuaj txhaaj txhua txhua lub xyoo na, tiv thaiv khaub thuas ntawm nuav nwg ua hauj lwm, cov tshuaj no ua hauj lwm zoo npaum li cas hab puas tsim nyog peb mus txhaaj cov tshuaj hov? Tsim nyog kawg li hab os, rau qhov peb Moob mas tsis yog peb ua li puab lawm hab niag nyag nyob nyag ne, peb los yug nyob ua ke los yog nam txiv los nyob ua ke, puj yawm los ntsug yug nyob, huv tej me tub nyab los ntsug yug nyob tag nrho li ne, ces peb lug nyob ua ke li ces yog tuab neeg coob coob nyob ib lub hoob los ces kis ces yog sai dlua hab os. Ces yuav tsum kom tsij mus xaav cov tshuaj tau. Peb Moob mas yog kuv yug thaj muam tom clinic peb tsis pum Moob tuaj coob hab os. Tab sis mas kuv tsum has tas mej sawv dlawg cov kwv tij Moob tuaj hab, tuaj xaav tshuaj hab zoo rau yug hab na. Koj puas xaav tas yog vim li cas peb Moob txhaj tsis mus txhaaj cov tshuaj tiv thaiv khaub thuas hab? Tej zag peb tsis tau paub txaus hab, has tas tej thaum tej zag tsis muaj sij hawm ho, tej cov mas yeej has tas tej zag tsis tseem ceeb hab no na, hab tsis tuaj hab, tab sis mas yuav tsum paub has tas thaum yog yus muaj mob li cas mas yuav tsum tuaj xaav tshuaj hab es hab paab yus. Ces yog li ntawd ne kws koj has txug txhaaj tshuaj peb yuav mus txhaaj lub sij hawm twg hab peb yuav mus txhaaj qhov twg? Lub sij hawm li kuv has thaum lub 10 hli ntuj mus txug 3 hli ntuj hov mas yog qhov es kuv yeej pum mob ntau tshaj plaws tuaj yug, ces yeej mus thaij, yog xaav tshuaj ces mus xaav lub caij hov. Mus has txug qhov mus xaav qhov twg no ces mus saib yus tej thaj muam, cov mus kuaj thaj muam na, lub clinic me me hov los puab yeej muaj hab. Tsis tas los hov cov tab laj Khaub Fuj los Walgreens cov tab laj muag tshuaj hov puab los yeej muaj hab os. Ces mej mus hu mus puab yeej muaj hab. Ces yuav tsum tau ib mus ntsib yug tug kws khu mob kws yug naj zag, mus saib ntsib puab hov, tsis li ces saib cov tab laj qhov twg muaj ces yug mus txhaaj los tau yom. Ces kws tsis tas los ho nyob rau huv ACO lub website los peb yeej muaj qha txug kev txhaaj tshuaj los yog lwm yaam qha txug has tas yuav tiv thaiv li cas. Yog mej xaav paub ntxiv mej saib rau peb lub kws website kws yog kws www.acominnesota.org, peb yeej muaj qha txug cov ntawm nuav nyob rau huv hab tej ntaub ntawv ntawd. Ces ntxiv tuaj moog yog li ntawd ne kws tau ob peb xyoos lug nuav peb hnov hnov has txug avian influenza los yog kaab mob npaws noog li kws peb muab txhais ua lug Moob na. Ntawd nuav yaam kaab mob kws wb thaam mo nuav neb txawv yaam kaab mob ntawd zoo li cas? Yog mas yeej txawv hab tab sis mas kuv has mej tsis tau lug txug es yuav tsum has txug Moob tuab neeg mob, ces tseem tau txug cov noog xwb ces tsis tau txug tuab neeg hab tab sis mas tsis taag le hov yuav tsum kav tsij mus xaav yus cov tshuaj hauv le puas taab kuv has yus noj mov los yuav tsum ceev faj, so ntsws los yuav tsum ntxuav tes tej hov es kom txhob kis mob hab na. Ces le koj has ces cov kaab mob npaws noog txawv cov kws peb thaam wb thaam mo nuav vim rau qhov tas cov hov ces yog muaj lug ntawm noog lug xwb tab sis tseem tsis tau kis rau peb cov tuab neeg, tuab neeg rov qaab kis rau tuab neeg yom. Ces kws ntxiv tuaj moog ne kws puas muaj lwm yaam dlaab quas tsi txuj kev tiv thaiv kws peb hab tsev tuab neeg yuav tsum tau ua es txhaj le peb txhaj kis tsis tau dlhau qhov kws tshaaj qhov kws koj has tas yuav tsum tau ntxuav tes yuav tsum tau ceev faj. Peb Moob mas ib yaam le kws peb moog noj tshoob pom los yog peb kev pluj kev tuag peb Moob nyam nyam nyob coob coob muaj kev sib hlub luj luj, kws nyob coob coob ua ke ces dlhau qhov ntxuav tes hab moog ntsib kws khu mob lawm nej puas muaj lwm txuj kev kws peb yuav tsum tau paab tiv thaiv peb tug kheej hab? Peb yuav tsum tau taub tas txuj kev flu tau kaub thuas no mas tsis yog me me aiv xwb, tej zag yog ib qho luj luj hab es yus paub los los yuav tsum paab paab yus tej puj tej yawm hab tej nam dlaab txiv dlaab puab es sib paub sib paab sib qha hab na, kom sawv dlawg sib paub hab na. Ces kws puas muaj lwm yaam kws koj xaav has qha rau peb cov niam txiv Moob has txug khaub thuas mob khaub thuas lawm hab, kom puab txhob txhawj txhob ntshai puas los yog puab yuav tsum txhawj ntshai tuaj ntsib mej cov kws khu mob los le caag tej ntawd hab? Yog mas kuv has tas yog mej muaj dlaab tsi noog los kav tsij tuaj saib peb, paab tau le caag los mam le sib paab. Yog mej tsis khoom tuaj los yeej ua li kuv has muaj dlaim insurance yeej muaj ib tug xov tooj nyob tom qab os. Ces mej hu los yeej muaj ib tug nurse nyob hauv paab yus, nurse tsis paub los nurse yeej hu mus rau mej cov thaj maum kom thaj maum paab na. Muaj dlaab tsi no ces hu xov tooj hov hab. Ces txhaj paab tau peb cov nam txiv Hmoob yom. Yaam kws koj ua kws khu mob lug tau ntau xyoo lawm hab, koj pum tau tas nyob ntawm peb Hmoob na, yaam peb ntshai has txug khaub thuas nuav tshaaj plawg yog dlaab qhov tsi, koj puas xaav tas yog dlaab tsi tej ntawd? Hmoob mas ntshai ntshai xaav tshuaj tes tsam ib plag tseem haj yam mob tshaaj qub no vim has. Tab sis mas kuv has mej yog xaav tau tshuaj ua li puab has yog flu shot no xaav taag los qhov lug ntsws yeej yuav muaj, qhov no no nqua nqua los yeej yuav muaj, tab sis mas yuav ua kom yus lub cev muaj zug, tus kaab mob tsaug yus los yus haj tsis mag sab sab heev hab no na. Cov me tub me nyuam nej yog tau khaub thuas no yuav tau li cas? Yog tau khaub thuas mas yuav coj tuaj xaav tshuaj hab. Cov peb kom tuaj xaav tshuaj mas yog cov quas puj muaj me nyuam nyob huv plaab, xauj huv nyob huv plaab, hu cov laug, cov yau yau me ab puab los tuaj hab. Hu yog koj muaj mob li cas, muaj ntshav sab ntshav qab zib, mob ntsws tej hov los mob tsaum los hov los mus xaav hab. Ces yog tas cov nam txiv tsis to taub hab tsis paub tas kuv puas tsim nyog mus txhaaj tshuaj ces peb hu tuaj nrug tus nas maum thaam, nws yuav paub qha hab, los yog hu tuaj nrug mej cov kws khu mob thaam ces mej yuav paub qha tas yog yuav ua li caag tej ntawd yom. Ces ua tsaug ntau koj tuaj nrug peb thaam mo nuav hab qha peb cov nam txiv Hmoob has tas kev txhaaj tshuaj los kev tiv thaiv khaub thuas yog zoo li caag. Ua tsaug mej tim coj kuv tuaj hab es zoo sab. Ntawm nuav rau tod peb muaj peb nqai lug tseem ceeb kws yuav qha hab yuav paab tau rau mej txug kev tiv thaiv kws khaub thuas xws li nqai ib, txawm tas coob tug tuab neeg lub cev kov yeej mob khaub thuas los khaub thuas yog ib qho kws ua tau mob nyaav heev. Yog tas koj noob nyoog tshaaj 55 xyoo rov sau lossis koj muaj lwm yaam mob. Nqai ob, mej moog txhaaj tau koob tshuaj tiv thaiv khaub thuas tab sis mej yuav tsum tau moog txhaaj txhua txhua xyoo. Yog has tas mej tau khaub thuas ces yuav tau su hab haus dlej ntau kuam txaus. Nqai peb, yuav kuam lwm tug tuab neeg txhob kis tau cov khaub thuas, mej yuav tau npug mej qhov ntswg hab qhov ncauj thaum kws mej nqus lossis txhaam. Nquag siv xab npum hab dlej ntxuav mej txhais teg txhaj le tiv thaiv tau mej. Ib tsoom nam txiv, peb kev sib thaam ntawm ACCO tsuas moog lug txug txij li nuav xwb. Kuv vaam hab ya sab has tas mej yuav kawm tau lub tswv yim tshab hab yuav coj Doctor Thoj los yog Teresa Thoj cov lug nuav moog npaaj rau mej hab mej tsev tuab neeg kuam ntsib kev noj qaab haus huv. Yog mej xaav paub txug zaaj peb thaam mo nuav los yog lwm zaaj peb tub thaam taag nyob rau ACCO, mej saib tau rau peb lub website kws yog www.accominnesota.org. Nco ntsoov tas peb kev sib thaam huv ACCO muaj ib hlis twg ib zag. Kuv vaam hab ya sab tas mej yuav taug saib moog rau yaav tom ntej saib peb kev cob qha rau peb cov nam txiv Moob txug kev noj qaab haus huv yog dlaab quas tsi. Kuv yog Mog Thoj, peb mam sib ntsib rua lwm lub hlis. Ua tsaug.